Will you hoover the lounge, please? Nei di hwfra'r lolfa, plis? Nei di hwfra'r lolfa, plis? Nei di hwfra'r lolfa, plis? You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Would I be more intelligent if I had two heads? Baswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. Baswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. Baswn i'n fwy peniog tasa gen i ddau ben. I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Where is the money kept? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? Lle mae'r pres yn cael ei gadw? When will we go shopping next? Pryd awn ni i siopa nesa? Pryd awn ni i siopa nesa? Pryd awn ni i siopa nesa? I know someone who lived in Orlando in the 60s. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. Dwi'n nabod rhywun oedd yn byw yn Orlando yn y chwedegau. Go to the library at once. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. Cer i'r llyfrgell ar unwaith. I would hide under a car. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. Faswn i'n cuddio dan gar. When will we see you next? Pryd welwn ni di nesa? Pryd welwn ni di nesa? Pryd welwn ni di nesa? I'll see you when I'll see you. Wela i di pan wela i di. Wela i di pan wela i di. Wela i di pan wela i di. I didn't like history when I was in school. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. He is the tallest in the family. Fo 'di'r tala yn y teulu. Fo 'di'r tala yn y teulu. Fo 'di'r tala yn y teulu. Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. There is someone staring at me in the mirror, and I don't like that. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. Mae 'na rywun yn syllu arna i yn y drych a dwi'm yn licio hynna. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. She is not as rich as her father. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Mr. Kaplan is shorter than Mr. Thornhill. Mae Mr Kaplan yn fyrrach na Mr Thornhill. Mae Mr Kaplan yn fyrrach na Mr Thornhill. Mae Mr Kaplan yn fyrrach na Mr Thornhill. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. I thought Tom's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. Is there someone in the audience that doesn't speak Welsh? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Oes 'na rywun yn y gynulleidfa sydd ddim yn siarad Cymraeg? Did you tell them? Yes. Ddedest di wrthyn nhw? Do. Ddedest di wrthyn nhw? Do. Ddedest di wrthyn nhw? Do. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. These are better than those. Mae hein yn well na heina. Mae hein yn well na heina. Mae hein yn well na heina. How fast is she driving? Or, how fast does she drive? Pa mor gyflym mae'n dreifio? Pa mor gyflym mae'n dreifio? Pa mor gyflym mae'n dreifio? He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. These are cheaper than those. Mae hein yn rhatach na heina. Mae hein yn rhatach na heina. Mae hein yn rhatach na heina. Someone will come and help, I am sure. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs.